I stand You are my love You are my all Jesus, you are holy Holy Lord You are worthy Holy, holy Lord You are my strength You are my love You are my all Oh, I need you I need you in my life I need you Need your strength and power to lead me on Jesus, you are holy Holy Lord You are worthy Holy, holy Lord You are my strength You are my love You are my all Jesus, you are holy Iti na draki duadua eda lako curuma nikua. Ni siga sa oti, ena sasaga me uli na leqa, na sega ni dua e walia. Sega tale ni dua e kila tu na cava e tu na loma ni tamata. E kila duadua ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya sa dikeva na uto kei na ivi ni tamata, ka kila na cava na tamata kece ga. E inaki ni noda dabe tiko qo, lako tiko na sere, a cabora tu na noda bula. Gona sara na vosa kina vei keda na Turaga. Sa talairawarawa na nona vosa. Sila na noda gauna, da mai rogoca na vosa ni Kalou. Sa veikacivi tiko na Turaga. Au tiko na gauna qo, na kaburaki tale na kosipeli vakadua. Vuravura taucoko. Rogoca ka tu na iVolatabu me ivakadinadina wale ga. Kevaka kosipeli sa lako oti tiko, qo na ivakadinadina wale ga. Koya rogoca, vakusakusa e loma ni bai. Sega ni loma ni bai ni lotu. Qo na matanitu ni Kalou. Noda ivakatagedegede ni qarava na Kalou e lako mai kina na Turaga. Kei na nona ivakatagedegede na Turaga, sega ni dua e bula rawa. Tukuna tu na iVolatabu, kosipeli ena ciqoma ga o ira na dravudravua. Na yalodra sa vaka na gone ni lai me ra vakavulici. Laga tu ga vei keda na sere. You are my strength. You are my life. You are my hope. I need you. I need you. In my life. Laga tu na sere vei keda. Masu tu mada ga o keda, na itavi ni masu. Lima ni vitu da veitekivu tiko. Oti na vitu ni tikina lima na miniti. Au vakananuma tiko vei keda na tiko rawa, na tiko i tuba. Keda e sega ni rawa ni da lotu. Ni dui tu na yaloda. Keitou na kena vakamalumalumutaka na yaloda na vosa ni Kalou. Meda kila kece na cava e vosa kina na iVolatabu. Baleta kevaka da qai lotu, da qarava na Kalou, meda sa dua tiko ga na lewa kei na kila. Ena qai rawa. Kalou na qai tiko vei keda. Tiko na duidui vei keda. Laga tiko mada na sere, da vakavulici tiko mada ga na vica na bogi. Vakavinavinakataki tiko ratou na matasere, matasere tiko vei keda, vei keda na tiko rawa, kemudou na dabe tiko mai tuba, vei keda na tiko voli e loma ni vale, vanua duidui cava da dui cavutu tiko mai kina. Eratou na lako tiko mai Labasa, eratou na lako tiko mai Naweni, eratou na lako tiko mai Vudogaloa, Bucalevu, vei keda e tiko, eratou mai Napuka. Veivanua duidui cava da mai tiko rawa oqo, meda mai veidovitaka na vosa ni Kalou, ni kaci tiko na Turaga vei keda. Nona gaunisala na Kalou. Turaga sega ni dau kaci na gaunisala rabailevu. Koya e kaci tiko ga vakamalua. Na yaloda da na vakila tiko ga na cava e vosa kina na Kalou vei keda. Koya vei keda na dabe tiko na yakavi nikua, vosa ni Kalou ena tudei keda, vakararamataki keda meda kila na vanua da sa lako tiko kina na iotioti ni gauna oqo. Koya vei keda na tiko rawa, ka levu na vakavinavinaka. Oqo e sega ni dua na lotu, sega ni lako mai mo mai lewena e dua na isoqosoqo lotu. Oqo na veivakararamataki ni matanitu ni Kalou. Meda rawata na bula tawamudu. Sa kena ilekaleka ga tukuna yani, oqo na ilakolako meda rawata na bula tawamudu. Ke sa vaqo na kena ilakolako, sa vakarau ni na vakarusai na vuravura. Noda vakasama ena tukuna sega, baleta ni vou vei keda. Matai noda lesoni tiko i ke na gauna ni noke, na gauna ni Loti, pati e caka tu ga. Pati e caka tu ga. Sa tara tiko na waqa, pati e caka tu ga. Vanua tiko o Noa, pati e caka tu ga. Sa soqoni tiko mada ga na manumanu me ratou curu loma ni waqa, pati e caka tu ga. Sa curu o Noa loma ni waqa, pati e caka tu ga. Sega ni rawa ni kila. Sa sogo na katuba ni waqa, pati e caka tu ga. Sa kacabote sara ga mai na waluvu. Qai kidacala na tamata. Tukuna tiko na iVolatabu ena vaka kina na nona lesu mai na Luve ni tamata. Pati ena caka tu ga. Kacivaki tiko na itukutuku oqo, na itukutuku ni veivakacurumi sa lako tiko oqo. Dua ni veivakacurumi lako tiko oqo, pati ena lako tu ga. Pati ena lako tu ga. O ira na pati era na marautaka tu na pati. O ira na curu sa na caka tu ga oqo na veivakacurumi. Me yacova sara ni sa kau cake o ira na isoqosoqo lotu nei Jisu, era na qai kida. Sa bera, sa na rusa na vuravura. Turaga na kauti ira na isoqosoqo lotu. Kevaka da sega ni vakabauta, tu ga na vosa ni Kalou. Curu o Noa loma ni waqa, dro tani mai o Loti, sa qai vakarusai. Kena ibalebale, vakacurumi rawa na tamata, kau tani ke, qai vakarusai na vuravura. Vakarusai na vuravura, sa sega ni tiko na nona Kalou. Nona oqo, me yacova kena vakarusai na vuravura, dredre keda na sotava, na Kalou sa na maroroi ira ga na nona tamata. Ya na vanua sa na wasea kina o koya na nona tamata. Ya na vuna ma duidui kina o Isireli kei na Ijipita. Rarama tu ga o Isireli, butobuto tu o Ijipita. Taumada o Ijipita, bula vinaka tu o Isireli. Sa na vaka kina o Jisu ni gauna oqo, na veimate lelevu, na dravudravua ka kei keda sa yaco oqo vei keda. Na maroroi ga o ira na nona Isireli, o ira na nona Kalou. O ira ga sa, o qai tukuna kina na Kalou Mosese, tukuna, tukuna vei ira na tiko vakadua loma ni vale. Boro ni nodra katuba na dra. Vakatakilakilataki ni sa lako na agilosi ni mate. Agilosi ni mate sa wavoki qo. Ni qai wavoki na bobula qo ra boroi tu na dra. Sega ni lotu. Boroi na dra. Kena ibalebale, tukuna na iVolatabu, sa volai oti tu na veika meda vuli kina o keda na itabago. Kevaka keda via vuli na ka yaco na gauna sa oti, da lesu na iVolatabu, na varau vakayacora tale na Kalou. Koya vei keda na dabe tiko qo, noda vakasama baleta na vuravura noda lako curuma tu qo. O iqori e vaka tu ga qo, e lasu, e lasu, rogoca vakavinaka. O vu ni ca na saga ga meda kakua ni vakabauta. 23,000 e mate na ilako mai Ijipita kei Kenani. Dua na siga. 23,000 e mate. Baleta ni ra sega ni via muria na lawa nei Mosese. Sa vaka kina o Jisu ni gauna oqo, levu era na mate, dolavi roeli. Baleta ni ra sega ni via rogoca na vosa ni Kalou ni sa veikacivi tu na Turaga na iotioti ni gauna oqo. Vei keda na tiko rawa, na yakavi siga nikua, vakavinavinakataki tiko na noda solia mai na noda gauna. Da mai rogoca na vosa ni Kalou, sa kaci tiko na Turaga. Rogoca na ka tukuna na Turaga Jisu Karisito oqo. O ira na noqu kena sipi era na rogoca na domoqu ka muri au. E loma oqo sega ni sipi kece nei Jisu tiko kina. O ira ga sipi nei Jisu, rogoca ga, ra na curu sara na loma ni bai. Ke o iko e dua, taroga na yalomu na yakavi nikua. O yau qele sipi nei Jisu, a vaqalo vakasama, sega. O yau soqosoqo lotu ya, qo sega ni soqosoqo lotu. Taroga na yalomu. Au vinakata na bula tawamudu, au na curu. Curu rawa ni se dua na kena katuba. Meu wasea vei keda na yakavi nikua, vei keda na tiko nikua mai Suva. Na gauna oqo e dua na padi, dua tiko e dua na, e sega ni vinaka tu na vakasama, au tu ga loma i Suva. Koya vuna ga e sinai kina na tamata sa tauri vei ira, dou curu. Dou curu, sa voleka lesu mai o Jisu. Dou curu. Dou curu. Levu veivolitaka, levu tara na yalodra. Baleta na gauna ni lotu kei na gauna ni lotu sa tu qo. Tukuna ka dina, levu na veivolitaka. Lako Noa, lako Loti, lai kauti na vugona mai. Ko na cauravou sa lakovi tu vei, me watina e dua vei ira na luvena. Taudro, sa vuravura Sotoma kei Komora. Rogoca ka qai tukuna na cauravou ya, qai veiwalitaki na vugona tale mai. Qo na gauna ni veiwali. Kacivaki tu na curu, veiwali na lako ga. Pati na lako ga. E sega vata ni yacova na vakasama, dina tu ni tutu ko sega. Au na tukuna vata tu vei kemuni. Io na io, sega na sega. Na gauna oqo sa vakalesu mai na Turaga. Kevaka au na tukuna vei kemuni, kemuni sega ni vakabauta. Da lesu ga na vosa ni Kalou. Da raica ga na vakavuli sa lako tiko. Na vakavuli ga ni vakacurumi ki na loma ni bale. Ke dua na gauna ni curu, sa lako mai Korotoga. Vakasama ni lotu, biuta vakataki tiko. Ke dua lako mai ke, ni tou soqosoqo lotu, ni tou soqosoqo lotu. Qo na sega ni veivosaki na ka e tu. Ke dua sa lako mai ke, qo na matanitu, qo na veivakadonui ni Kalou. Matanitu, kacivaki na matanitu, sega ni dua na tamata e rawata na kaukauwa. Ena rawa sara ga na veivakadonui ni liuliu ni matanitu vei ira na tamata. Io meda kakua ni guilecava o Setani ena sasaga vakaukauwa mo kua ni vakabauta. Setani na sasaga vakaukauwa mo lako tani mai kina. Setani na saga vakaukauwa mo coqa. Rogoca vakavinaka. Koya ga sa yalo me vaka na gauna ni lai, curu na loma ni bale. Lako tale mada vei keda na sere, ni vakarau dua na noda masu. Lako na vosa ni Kalou. Vakacabora mada na bula. Ra ni savasava na yaloda me kasela mada na vosa ni Kalou. Cuva ga masu. Vinaka, kerea meda cuva sobu ena masu. Keimami sa tacaka tale vei kemuni na Tamai keimami vakalomalagi ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Keimami ia na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu sara Turaga na bula tiko vei keimami, na bula vakayadua ena yakavi nikua, keimami na ia tiko ga na vakavinavinaka. Keimami kila na neimami Kalou ni sa tiko ga e ligamuni na lewa kei na icegu ni bula ni tamata. Ko ni lewa me keimami bula tiko, vuerere vakarorogo tiko ena tolo ni sala keimami na tiko ena vale ni veitavaki. Keimami sa ia vei kemuni na vakavinavinaka. Sa dabe eke ena yakavi nikua Turaga, vakarau me keimami cakava na lomamuni. Oqo na nomuni lewa kei na kacivaki na itukutuku ni nomuni matanitu me roboti vuravura. Era sa tiko eke na nomuni tamata, o ira oqo ko ni sa vakayarayarataki ira mai me mai kabaraki ki na lomadra na sore ni nomuni vosa ni matanitu me ra rogoca, me ra bula kina. Ni kauta tani na yalo ni vakatitiqa, ni kauta tani na yalo ni lomalomarua. Ia ni solia vei keimami na yalo ni vakabauta, me keimami vakabauta na nomuni vosa, me keimami bula kina na iotioti ni gauna oqo. Nomuni tamata na tucake, ni dodoka mai na ligamuni, tauca na nomuni vosa ki na gusuna, na vosa ena kaburaka, me kauta mai na bula vei ira era vakabauta na nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara, keimami sa laiva vei kemuni na iyau vinaka oqo, me vaka na vakatutusa ni nomuni tamata ko Konilio. Keimami sa soqoni oqo Turaga ena matamuni, me keimami rogoca na ka ko ni sa vakarota vei keimami ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Ia ni dau kacivaki na nomuni matanitu, me keimami gu sara, me keimami curu kina ena iotioti ni gauna oqo. Ni tiko vata kei keimami, ni vakacakava vei keimami na nomuni vosa. Keimami qai masu, keimami kerekere, vakavinavinaka ena vuku ga ni yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa coti me neimami isoro, neimami iVakabula, Kalou levu dina e dua bau ga. Vinaka, vei keda na dabe rawa tiko na yakavi nikua, vei kemuni na tiko mai gaunisala. Vinaka, vei keda na tiko rawa na yakavi nikua. Vakabauta ni 10 na kaloko mataka, e so e via taro. Vaka oqo, kauta mai nomu taro, baleta keda rawa ni veitaro tu na 10 na kaloko mataka. Yakavi ni mataka keda qai mai lotu. Papitaiso tale ga, ke so via papitaiso, oti ga na taro ni mataka, ra dau veikau ni wai, so via levu tutu. Da lako na ibulubulu wai. So beka vei kemuni na vakatataro tiko beka. Au sa papitaiso oti. Au sa papitaiso oti. Au lako mai qo, au sega ni mai coqa e dua papitaiso ni dua. Au na mai kauti ira ga kau na vakadidike kina na mata ni Kalou. Mata ni Kalou kila ni kacivi au kina na Kalou. Na ka kacivi au kina na Kalou, mo biuti ira na ibulubulu wai. E ya ga vu na kacivi au kina na Kalou. Sega ni tukuna na Turaga e dua na kuvu ni lavo, se dua na cava. Ka ga tukuna na Turaga, kauti ira mai noqu tamata mai na vanua butobuto, biuta mai noqu lomanibai. Au na kauti ira na noqu tamata. Biuti ira lomanibai. Ka au na cakava ya. Ko via papitaiso mataka 10 na kaloko, da study rawa i ke, qai lako na bulubulu wai. Kevaka e vakasosaba ni caka tu na lotu, kua ni caka na qiriqiri. Sere, lako na qiriqiri, se kila. Laga toba ira na sere. Ka bibi ga tu ga, ko e via taro, taro cava vinakata me tarogi kina, lako mai, baleta tiko na yavu ni taro qo, nomu na rawata na bula tawamudu se sega. Koya vei keda, mai kena yakavi ni mataka, na ka mai lotu. Koya na vuna, na gauna nikua, levu na lotu, sa da sota ga vaka sa da lotu. Da lotu vakacava ni da sega tu ni kila na Kalou da qarava. Koya na vuna, tolu na siga, tolu na siga qo da vakavulici mada e dua na ivakarau. Me da kila mada na Kalou, kila mada na vanua iko vakanamata kina. Keda tu lako na ibulubulu ni mataka, e levu beka na tu tiko sa papitaiso oti, sa papitaiso. Papitaiso na yaca i Jisu. O cei e papitaisotaki iko? O koya na nanuma dina se ni veilewai. Koya kacivi koya na Turaga, qo na veimasaki vakadodonu. Sega ni veimasaki ni veiba, se da veimasaki ni veisisivi. Kila na yaloda na Kalou. E au tukuna wale ga qo. Noqu papitaisotaka na biuti ira na vakadinadina vei ira. Oya, vei keda na dabe tiko qo, siga ni mataka 10 na kaloko. Da mai dabe, da veiwaseitaka na vosa ni Kalou, ko via taro, da taro ga. Sega ni dua na study tale. Taro cava ga iko taro, mo na vakamacalataka. Tekivu mai na ivakatekivu, yaco na Vakatakila. Taudaku ni ivakatekivu kei na Vakatakila, sega ni dua na sauma rawa, baleta sega ni dua na iVolatabu. Kevaka iVolatabu, au rawa ni sauma rawa. Baleta keda na kila kece ni volai. Ia me taudaku ni kena taro e dua sega ni iVolatabu, au na sega ni sauma rawa. Koya vei keda na mataka 10 na kaloko. Daru tiko tale i ke. Nomu vakasama, na tiko vei iko. Sega, au na lako i ke, lako i ke. Dikeva vakavinaka na vakasama. Qo na veikacivi, sega ni veilaria. Qo na veikacivi sa oti tiko na gauna. Sa lako mai na veivakacaucauvuni qo. E lakolako, lako tiko kina qo sa vakacaucauvuni o ira na nona Kalou. Veikorokoro kece. Kei koya e dua vei curu, sa rogoca rawa na vosa ni Kalou. Koya vei keda ni sa mataka 11 na kaloko. Yakavi, da na qai mai lotu. Keda laveta na ligada, meda savasava. E vaituvatuva kece tu na ka tu vinaka na Kalou vei keda. Keda qaravi da na Kalou. Vakabauta vei keda na yakavi nikua, vei keda na yakavi nikua. Na dabe tiko qo, vakarau dua na tikina meda na veiwaseitaka na yakavi nikua. Vakabauta, e levu beka na, keitou sa taroga tiko ena bogi, na sala ki na bula tawamudu. E dua ga, na sala ki na bula tawamudu. Mataka kevaka na tarai ke, na matamata e 12. Matamata e 12 nei cei, e? Vei keda na se bera ni kila. Levu sa da vulica tiko sa kila, levu sa da ni kila. Qo, na noda lesoni mataka nikua, na yakavi nikua. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Na vosa ni Kalou qo rogoca. Na kena vakasaqarai na matanitu ni Kalou, e sega ni dua e vakuai mai kina. Kila vei kemuni, na sarasara tu ni gaunisala, ni keda na dabe wavoki tiko qo. Rogoca vavinaka. So na vosa dou tauca tiko, dou vosataki ira na italatala. Tukuni dua e vosa. Dou vosataki ira na italatala, rauta. Baleta ke dua vei kemuni e vosataka na italatala, ni yaco vei kemuni dua na yaloyalo sa na bale ga vei kemuni. O yau vosataka na italatala ni kilai au. Ena vuna sega ni talatala, ena sega ni rerevaka, au na vosa vakadonu. Au tukuna vei ira, kemuni cala tu. Ni lesu vua na Kalou. Me dua, a kena sagai tu qo, me dua ga noda tui. Me dua ga noda turaga. Me dua ga noda talatala kei na tabu. Ya ga noda Turaga Jisu Karisito. Ni o Jisu sa vaka me italanoa wale tu ga. Sega ni vaka e dua na ka dina. Koya sa qai sagai tu qo, taumada vei keda. Na kena lesoni qo, na kena vakasaqarai taumada na matanitu ni Kalou. Matai. Na kena vakasaqarai taumada na matanitu ni Kalou, e sega ni dua e vakuai kina, o talatala, o tuirara, o president, o prime minister, o King Charles. Tamata kece, me vakasaqara matanitu ni Kalou. Qai cava cakava tu na gauna qo na lotu? O ratou qai buli soqosoqo lotu. Na gauna ratou buli soqosoqo lotu kina, sa cala kina kena vakasaqarai matanitu ni Kalou. Baleta kevaka e vakasaqarai matanitu ni Kalou, sega ni tukuna vaqo. O kemuni ga na ka lalai ni vakasaqara matanitu ni Kalou. O ratou a talatala levu sa sega. O ratou sa tautau na soqosoqo lotu. E sega. E sega kece. Kena ibalebale, vei keda kece na tiko oqo, e sega ni dua na tamata sa tukuna na Turaga, vakasaqara taumada matanitu ni Kalou, kece kece oqo. Korotoga. Vucalevu. Vudauloa, kei keda kece tu oqo. Meda vakasaqara kece matanitu ni Kalou. Na vuna oqo, baleta na Turaga na lako mai qo sega mai vua na loloma. Qo se tiko mai vua na loloma. Vakatauci vakatautauvata na uca, vakacilai vakatautauvata na matanisiga, vei ira sa valavala dodonu, kei ira sa valavala ca, ena loloma ni Turaga, sega ni wasea. Ia ni sa tukuni na matanitu, qo na matanitu ga nei Jisu, na dua na so na bogi, my kingdom. A matanitu nei Jisu. Sega ni nona dua na parofita. Sega ni Eparama. Sega ni Jekope. Sega ni Aisake. Sega ni Noa. Matanitu nei Jisu. Ke sa vosa ko Jisu, sa vosa na iliuliu ni matanitu. Meda muria dau curu kece. Qai levu e vakatara tiko, sega, o Jisu o koya dau luve ni Kalou ga, koya tui. Tui ni tui. Turaga ni veituraga, Kalou tale ga ni veikalou. Ko sega ni ka lailai. O keda da vale tiko, da sa nanuma tiko keda ni cecere tale tiko talatala. E cecere o Jisu. O Jisu vata ga qo, dau o koya ga na vatu ko gunu kina na Isireli mai Ijipita, lako Kenani. O Jisu. Tukuna o Paula, na vatu ya sa i Karisito. Na papitaiso, na tawasei na wai. Tukuna tu na apositolo, qo na ivakatakila ni papitaiso. Papitaiso ra i liu, o ira na Isireli, na takosova wai. Qo na papitaiso. Lumuci na vuravura. Qo ni Noa, qo na ivakatakila ni papitaiso. Na kena taba na lumuci e dua na tamata me boko dua na papitaiso. Levu duadua ni dua papitaiso na yaca i Jisu Karisito. Ya na nona vakadonui na matanitu ni Kalou. Oya, na kena vakasaqarai na kena matanitu ni Kalou kei na nona dodonu. E levu na vakatara toka qo, na lotu vakavuli na lotu, qo sega ni lotu. Au me tukuna tiko ga qo na veikacivi ni matanitu, na icuricuri ni matanitu ni Kalou. Baleta o Jisu tukuna o koya, ko na katuba, ko na sala, ko na dina. Kena ibalebale sega ni talatala qo me na dina, sega ni talatala me na bula. Jisu duadua. Koya na vuna vei keda na yakavi nikua, da raica kina, kena vakasaqarai na matanitu ni Kalou, keda kece qo da vakasaqara na matanitu ni Kalou. Dua na malumalumu vei keda e Viti. Keda qai bula cake ga mai da sa vakacurumi tiko loma ni valenilotu. Sa ka dredre kina ni qai mai tukuni tale matanitu ni Kalou, keda sa vosavosa tu, keda sa vakacurumi tu na loma ni valenilotu. Ia oqo sa iotioti ni gauna. Keda sa kauta mai na lotu meda curu matanitu ni Kalou. So ga na rogoca curu, so na tu ga i tuba me ra vakasequraqura bata. Na ilakolako sa oti, na ilakolako ni gauna sa oti na gauna. Koya na vuna, na kena vakasaqarai matanitu ni Kalou. Right. Rogoca ka tukuna na iVolatabu. Ia dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Oqo a vosa nei Jisu. Vosa nei Jisu oqo. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. E rua na ka duidui e tiko i ke. Na kingdom vata na righteousness. Rogoca vakavinaka, na kingdom e ka ni kawa. Na righteousness e ka ni kawa. Sega sara ni dua na lotu e wini kina, sega ni kila o koya dua na lotu. Gona, kena bibi, kena noda mai vakacalai tu e vuravura taucoko. Ni tukuni qo sega ni dua ni talatala e toka. Baleta ni ka dina ka volai. Rogoca ka tukuna o koya. Kei na nona yalododonu, e rua na ka me vakasaqarai, matanitu ni Kalou kei na yalododonu. Na yalododonu na kawa. Matanitu ni Kalou nei Jisu. Na kawa ni yalododonu, ko tekivu mai vei Noa. Qai mai vakacavara o Jisu vata kei Joni ena bulubuluwai. Rogoca, vaqo o Joni vei Jisu. O yau dodonu meu papitaiso mai vei kemuni. Rogoca ka tukuna o Jisu. Cakava wale mada ga oqo. Koya oqo, dou cakava. Cakava wale mada ga oqo. Me vakataucokotaki kina se fulfilltaki kina na righteousness. Na righteousness ko tekivu ko tukuna me fulfilltaki, ko righteousness e tekivu mai vei Noa ko na vakabulai mai na gauna. Ko vakabulai mai ya qai tukuna, qai tabana na muci Jisu o Joni. Na cava na vuna? Me cornerstone ni lakolako da lako kina oqo ka papitaiso mai vei Jisu. O koya e cornerstone, o koya e vakadeitaki keda na bula tawamudu. Koya vei keda na yakavi siga nikua, rogoca ka tukuna o Jisu, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ko na tiko kea, e rua tiko. Ia, rogoca oqo. Ia, ena soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga oqo. E dua na ka na qai soli vei kemudou kena ikuri kevaka dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. O kedatou sa qai sega, oqo sa na vosa vakadodonu. Kedatou ka na yaca sa vakadodonu tiko, e dua qai veisautaka. Me tukuna vakasaqara matanitu ni Kalou, tou lako i lotu. Keitou qai lotu tiko mai, lotu tiko mai, me yaco tu mai na tukana levu tu qo, tou sa nanuma keitou sa donu tu. Baleta ni dua na vanua datou lasutaki mai kina. Bera tou sucu, sa curu mai e dua, sa vakalasui keda, sa vagolei keda tani mai na ka dina. Na imatai ni ka dodonu me cakava dua na tamata, vakasaqarai na matanitu ni Kalou. O kedatou sa sega, tou sa na bibi vakalevu, baleta keitou sa lotu tiko. Matai ni ka me vakasaqarai e dua na tamata, matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, tou na raica ni vakatekivu kei na Vakatakila, e dua na ka me vakasaqarai taumada. Seek first. Na ka me vakasaqarai taumada, matanitu ni Kalou. E sega tale ni rua na ka e tukuni me vakasaqarai taumada. Tamata taucoko me vakasaqarai taumada, matanitu ni Kalou. Qai kena ikarua, nona yalododonu. Na yalododonu na kawa, sega ni soqosoqo. E a na vuna e levu e papitaiso tu na yaca i Jisu, ra qai lewa tale soqosoqo. O sa lako i eli. Rogoca vakavinaka sara, sa tukuna vakavinaka, lako i eli. Ke o papitaiso na yaca i Jisu Karisito, iko lewa na soqosoqo, iko lako i eli. Baleta e rua na ka e tukuni tiko. Matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Kingdom of God and his righteousness. A righteousness nei Jisu. Taniela. A raivotu o Taniela, qai vaqo o Taniela. Turaga, au sa lolo oqo, au vinakata meu bokoca na nodra ivalavala ca na noqu tamata na Isireli vata kei au. Kauta mai o Kepirieli na sau ni masu. Sa oti e 21 na siga ni veivalataki tiko o ratou na yalo velavela, sa qai yaco mai vei Taniela. Sa qai vaqo. Me oti mada e 70 na tabatamata. Mai na dua na vitu ena qai bokoci kina na ivalavala ca. Baleta o ira na Isireli, nodra lako tu mai Ijipita kei Kenani, mate na bulumakau, mate na me, e sega vata ni bokoca na ivalavala ca. Sa yaco mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa qai rawa ni bokoca na ivalavala ca. Baleta o ira ubi wale tu ga. E a na vuna vunau kina me ra muria vakataucoko. Dou voroka tu na lawa, voroka taucoko. Sa yaco mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, e dua na vitu, ko sa qai 77 kina qai taro kina o Pita. Turaga, mo vosota na wekaqu vakavica, vakavitu? Tukuna o Jisu, me vakavitusagavulutaki na vitu. Na vosa tukuna o Jisu ya, baleta o koya e otioti ni vitu na bokoci kina na ivalavala ca. Me 77. Dou raica na ivola ni kawa. Dou raica na ivola ni kawa na Maciu. Maciu 1, tukuna tiko na e 76 kece mai kea na itaba kawa. Qai dua na vitu, qai mai kena ikavitu, 77, ko sa qai 77 kina o Jisu, ko mai bokoca rawa na ivalavala ca. E na vuna ka 77 ni kawa o Jisu Karisito, ko a waraka kece tu lomalagi me siro mai me bokoca na nomu ivalavala ca kei na noqu ivalavala ca. E na vuna ko tukuna kina o Jisu, dou vakasaqara na nona matanitu. A nona matanitu, Kevaka e dua na veilewena, mai na dua na vitu me bokoci kina na noda ivalavala ca. Kei na kena ikarua, yalododonu. Na yalododonu na kawa. A kawa ni yalododonu tekivu mai vei Seci. Kena ivakamatei o Epeli. Katolu ni vei Atama kei Ivi o Seci. Me tukuna na iVolatabu, a tekivu vei Seci, me sa qai vakasaqara tale na Kalou. Mai na kawa nei Seci, sa qai lako sobu tiko mai ya, lako sobu kina o Noa, lako vua na veivakalati ni yalododonu, sa qai lako sobu mai kina vei Eparama, na vakabauta, sa qai lako mai vei Aisake. O Aisake, na gone soli mai, e sega ni luve i Eparama vata kei Sera. Na luve i Eparama dina ga o Isimeli, na luvena ko ra valuti qo mai Isireli. Na luve i Eparama dina vakayago. O Aisake, na gone yalataki. E a na vuna soli mai kina o Aisake, o keda meda kawa nei Aisake na gone soli mai. Aisake sa qai lako mai kina na luvena o Jekope, Jekope sa qai tiko na luvena. Mai na kawa vei Aisake, kawa vei Jekope, tiko na luvena, o ira sa qai vuravura qo. O ira soli ga mai, soli ga mai o Aisake. E a na vuna, era qai sega ni ciqomi Jisu tale na lako mai. Sa qai tukuna o Jisu, dou sa na biu tuba, au sa vuruvuru bati. Au sa lako ki na dua na vanua, ko ratou ciqomi au. Au nodra Kalou, dou na noqu tamata. Na yakavi nikua ko na nomu Kalou o Jisu, sa lako mai o Jisu. Mai nomu Kalou, o iko na nona tamata. Baleta sa cake tiko o ira na Isireli. Sa lala tiko na nona matanitu. Vakauta dua na tui sa lala tiko na nona tikotiko. Koya vaqaqara tiko kina o ira me ra lewe na nona matanitu. Ya na vuna au vakamacalataki koya kina qo vei iko. Ni vinakata na matanitu lako na bulubuluwai. Ya na vuna tukuna tiko kina ko na yalododonu. Qai yalataka o Jisu ko sega ni dua vata me dua vosa lasu. Kena ikuri. Ka kece kece ga qo na ka soli vei iko, right. Na cava soti na kena ikuri? Right. O koya kau sa kaya kina vei kemudou, mo dou kakua ni lomaocaoca ena vuku ni nomudou bula. Matai ni ka me kakua ni lomaocaocataki na cava? O keda tou, tou lomaocaocataka na nodatou bula. Ia o koya sa tukuna o koya, kua tou lomaocaoca na nodatou bula, sa veicalati. Tukuna o koya mo kua lomaocaocataka na bula, kua tou lomaocaocataka na nodatou bula. E dua na vanua tou tutu mai ka sa, something wrong somewhere. Dua na vanua oqo e leqa tiko. O koya tukuna dou kua lomaocaoca. Dina se sega? Right. Na iVolatabu tukuna, dou kakua ni lomaocaoca ena vuku ni nomudou bula. Kena ibalebale, vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, o iko ka levu vua. E bibi vei iko o koya, o iko. A nomu bula. Ia o iko a cava e bibi vei iko? Na taro. Bibi vei keitou na kakana. Bibi na ilavo. Eso mate dole. Eso tauvi kasi. Sa gone ni batabata sa qai ruku cake veikau. A yauyau ni vanua. Sa tiko na noda vakasama na lomaocaoca. Ko da lako cake tiko kina. Ia kevaka da qarava e dua na Kalou, tukuna o koya, dou kakua ni lomaocaocataka, qo na Kalou sega ni dau vosa lasu. Right. Tukuna o koya, mo dou kakua ni lomaocaocataka ena vuku ni nomudou bula. Sa kauwai o koya na nodatou bula. Kena ibalebale, ke tukuna o koya mo dou kakua ni lomaocaocataka na nomudou bula, kena ibalebale, o koya na veivakarautaki. A cava tou leqataka o kedatou? Kakana. Right, baleta ni keitou sega ni vakasaqara taumada na matanitu. Na ka kece kece sa tukuna o koya, ke dua e raica na matanitu, tiko kece i loma. Right. Vuku ni nomudou bula, kena ikarua, ena ka mo dou kania, se na ka mo dou gunuva. A ka levu dou da lomaocaoca kina na cava? Na kana kei na gunu, raica tou ga vakasaqa, se vakasaqa tiko ga qo. Me datou kana kedatou. Okay? Right. Me datou kana kei na tou gunu, qo na ka tou lomaocaoca kina. Ia dua na ka levu tiko a sa lomaocaoca. E levu a mate wale ga na lomaocaoca. Iko raica dabe tu ga qo mate. Vata na vakasama, se bera ni caka toka qo, se bera ni caka toka qo, se bera ni caka toka qo, nomu dra tu mate. Ena ka mo dou kania se na ka mo dou, sa tukuna mai na Turaga, e rua na ka eda na lomaocaoca kina, na ka mo dou kania vata na ka mo dou gunuva. Io, kedatou na gauna sara ga qo, Korotoga, Bucalevu, Budogadoa, e dua ga na ka eda lomaocaocataka tu qo, na ka mo da kania vata na ka mo da gunuva. E dua me veisautaka, eda sa lomaocaoca tiko qo. Baleta na Turaga e vosa tu meda kua ni lomaocaoca. O cei vei ira oqo eda na vakabauta? Vakabauti na italatala se vakabauta na vosa ni Kalou? Vosa ni Kalou sa yalataka tu ga o koya. Kakana, gunu, dou kua ni lomaocaoca kina. Right. Se ena vuku ni yagomudou na isulu kece kece oqo, ena ka mo dou vakaisulu kina. Sa ka levu na bula. Rogoca vinaka na veiwekani. Ke vosa o Jisu, qo sega ni tamata me dau vosa lasu. Rogoca na ka tukuna kina o koya. Sa ka levu na bula. Qo. Sa ka levu na bula. Ke cavuta o Jisu, o koya e kauwaitaka dina na vosa oqo. Sa ka levu na bula. Vua, e ka levu na nomu bula. O iko Iko cava kaya vei iko? Kana, vinaka. O keda ka ratou vei keda ka ra kena gunu. E? Sa ka levu na bula, qo vosa nei Jisu. Sega ni tamata me dau vosa lako. Sa ka levu na bula. Na kakana, na kakana, na ka lailai. E rua na ka da duidui kina eke. Kakana, ka lailai vua. Ka levu na bula, o keda sa veisautaka, e dua veisautaka vei keda. Keda sa ka levu keda kakana, ka levu keda na bula. Kena ibalebale, a noda bula, meda vakasaqara na nona matanitu. Ko ka levu vua, ni lagataka na bula, ko ni rusa. Kedatou, sa qai ka levu kedatou na kakana. Right. A yago tale ga na ka levu, a ka lailai na isulu, se saga e qai taro tiko o koya. Okay. Qo, a cava sa kemu lomacoca. Okay. Kakana, gunu, sulu, yagomudou. Okay. Na kena leqataki qo. Leqataki na kakana, da leqataka tu na veisiga. Noda vakasama, ni da tu na kana tiko qo ni mataqali, tu na tarogi keitou. A cava tale tarogi? Ai, a cava keitou vasiga levu? Sa oca tu kina lomada. Sa dua na vakacegu, no? E sega ni gunu tiko vaka davo. E? Au tu mai Suva. Tau tu na uca, me mataka lailai. E so, 4 na kaloko sa yadra. Tau na uca. Io koya e sega ni via lai cakacaka. A uca ya, e tauci koya me lai wawa basi. Ravi tu dua na vanua me wawa basi. Veisiga kece e vaka tiko ya. E leqataka tiko ni ra tara ga mai lavo me voli kina kakana. Ruku ni veimatakilai, me voli kina kakana. Nona bula sa vava, sa volitaka tiko nona bula vata na kakana. Baleta o ni vosa na Kalou keitou sega ni via rogoca. Okay. Rogoca. Dou raica na manumanu vuka. Turaga qai vakatautauvatataka o koya na manumanu vuka. Dou raici ira na manumanu vuka. Right. Manumanu vuka. A cava sa tara cakava o ira? Raici iratou bucolo mataiva. Sega, sa dua beka au raica ni colo mataiva. E sega. Se dua mai na. E sega ni colo mataiva, se tauri sele. Keitou tu tauri sele tu mada sa sega mada vakayadra mataka lailai. Mo sa tauri sele tu mada cava, sa vakananuma toka ka ni teitei. E na Turaga e kauwaitaka tiko na noda bula. Orait, sa qai vaka na Turaga, dou raica mada manumanu vuka. Okay. E vica na ka e cakava na manumanu vuka. Ni ra sa sega ni dau veikabukaburaki. Ka ba ratou sega ni tea so ni kaveti me tu dua kaveti levu. Se dau tatamusuki, me tu namaka na kena tamusuki. Ka ba manumanu vuka, e tukuna kina na Turaga, dou raica sega ni teitei. Ratou sega ni kabukaburaki. Sega ni tatamusuki. Okay? Right. Se dau kumuna vata na lololo. Keitou waraka tu vaqo, dalo levu me tei tu. Me tei tu na ka dalo. Tei, tei tu na yaqona. Keitou sa cakacaka sara tu vei tu. Dua noqu vale levu tu. Dua noqu lori. Ka keitou sa cakacaka tu na vakasama. E? Ni oti sara ga ya, dua cagilaba levu lako mai. Qai lako tu mai na cagilaba, soli tu mai na vakarau na cagilaba i Rarotonga. Buca levu ki Butokoloa. Na cagilaba na tara tiko na yasayasa vaqori i Vanua Levu i cake. A cava ko matai ni ka vakasamataka tiko? Na yaqona. Isi vakasamataka na bula. Si vakatadagakava. Na Turaga ka levu o iko, si ka levu na yaqona. Iko ka levu na yaqona, si ka levu na nomu bula. Baleta ni ko vakasamataka a cava rauta mai na yaqona. Ni tu na Turaga, o raici iratou manumanu vuka. O ratou sega ni tea na yaqona. O ratou sega ni kau mataiva, wavoki tu na veisiga. Sega. Right. Sa dau kumuna vata kei na lololo, a sa vakani ira, rogoca sara qo. Rogoca na ka tukuna na iVolatabu. A sa vakani ira na cava? Na tamamudou. Na vosa qo o keda sega tu ni kila. O keda kevaka eda vakatamani, keda tiko na cava? Na soqosoqo se matavuvale? Ia vosa toka vakatatatau soqosoqo. O tu dau soqosoqo, tu dau valelotu. U, lei Tamada mai lomalagi. Ni cavuti tu i loma ni soqosoqo lotu. A soqosoqo ke sega kina tama, e tu ga kina iliuliu ni lotu. Kevaka sa tamadrau o cei? O liuliu ni lotu. Ke mai tamamu na Kalou, rogoca na ka tukuna o koya. Sa vakani ira, rogoca na ka tukuna o Jisu, vakani ira na tamamudou. O koya e vosa tiko vei ira na luvena. Jisu qo e vosa vei ira na luvena. Ke kila vinaka o koya sega ni vosa vei ira na tamata lotu. Sega ni vosa vei vuravura. E vosa vei na luvena. A vosa kece qo e nodra ga na luvena. Ia o koya sa tukuna mai cake, cava saka ratou na matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou e na sucu kina iko, tamamu kei tinamu. Tamamudou vakalomalagi. Dou sa sega beka ni yaga vakalevu cake vei ira, tarokovi kemudou. Dou raica na manumanu, sega ni kaburaki. Tamamudou vakani ira. E sa ni yaga vakalevu kemudou mai vei iratou na manumanu. Kena ibalebale, ke sa vakani ira na manumanu wale ga. Qo. Bute dua vei na qo, qo sega. Vakarau mada, vei kemudou kila na lawa. Ke catu dua na manumanu kei valagi. Manumanu kei valagi. Qai volai tu e matamata, o ira kei valagi dou vaka, no trespass. E? So kei valagi qo, no trespass. A koki, vakatuka na kana. A rai veiloitaka o koya, a koki sega. Baleta cava? Baleta volai tu no trespass. Lako na iko. Veilewai. Ia koki, curu ga ni kena tu a koki, a maqo. A volai tu i ra no trespass. A taukei ni loma ni beko, veiloitaka rawa koki sega. A cava sega ni veiloitaki na koki? A? Ia cava tale kina turaga, dou raici ira manumanu vuka, ratou sega ni kaburaki, se ratou teitei. Qo ratou sega ni kaburaki, ratou sega ni teitei. Sega ni vaka o Jisu. Manumanu vuka, vuli trespass, o sa vakatabu ira kina. O koya tu na o koya, manumanu vuka e kana ga. Kena ibalebale, o kai valagi e tauna mada, o koya sega ni vakatubura vuli maqo qo. Ya na vuna sega ni dua na lawa e vauci koki. Baleta sega ni kai valagi a maqo. Ko sega ni vakatubura toka vuli maqo. Ke tea, a vola sega ni solia. E vakarautaka na Kalou. Sa mai yalani keda tu na lawa ni vuravura qo. Paula tukuna tiko o koya, we conquer the world. System ni vuravura qo da sega ni cuva kina. System ni vuravura qo da sega ni na cuva kina o keda. Eda sa cuva. Sa tu ni kuita na gone, kuita sa, ko sa sega ni kuita. A da cuva tu system vuravura qo. Na Turaga sega ni da na cuva na vuravura qo. Se cava ratou na tamata da sega ni cuva kina. Vata qo sa vosa oti kina. Raici ratou a beka qo, ka ratou cakava qo. Au toqo ke namaka tu ga lako mai na yakavi, au toqo na kekuni mataka. Io, lako ni mataka sa lukara tu ni mama. A cava na tukuna iko? Vosataka beka. O na vosataka na beka. Na tukuna na beka vei iko, qori e vakarautaki tu me keu. Na vaqo na beka, tamamu, tamamudou, sega ni vei au. Kena ibalebale, levu sara na ka dou sega ni vei kemudou. Iko qai sega tu ni kila. Ke sa vaqo na ka e vakarautaka na tamamudou. Kena ibalebale keitou sega ni kila tu na tamada. Ni sega ga ni dua na tamada. Baleta o tama taucoko na leqataki ira ga na luvena. Vakani ira, vakasulumi ira. Matavuvale o tama na leqataka ga, lai vaka na kakana mai me kena luvena. O luvena, sega ni leqataka dua na ka. Se cava? Dua matavuvale, o gone na qito vaki tu ga. Lako vaki tu ga, qito la sala mai kena kakana. Na yalayala cakava tiko na noda turaga. Kei. Qo ka yaco tiko vei keda. Qo da lako sega na tamada. Ka da sa lako curuma tiko na iTaukei na gauna sara ga qo. Rogoca vakavinaka. Taura tu mada, taura tu mada tadovu qo. Me a vala mada i taba qo. Qo qo ni pi. Katakata siga. Raica beka tiko ni motoka pi. Vuna cava e ciciva. Vica vata vanua na civa koya tu se bata na kena votu e yasana. Oti ya sa ma pi, tou baci lesuva tale Vunidovu. Tadovu. Dina. Tou lesuva tale. Baleta keitou sa cava? Tou sa nuitaka tiko keitou, tou vuqa na soli keitou na cava? Na ilavo me volai kina keitou kakana. Ia Jisu tu tiko koya. Ka levu vei au kemudou, nomudou bula. Ka lailai vei au nomudou kakana. Kemudou sa lako na kakana, dou sa sega ni nanuma nomudou bula. E a veivosa tiko Jisu, da qai sega ni rogoca tiko. O tukuna na nana. Tukuna mada mai a qoli e caka tu ga, cava lako vata na qoli qo? A cava lako vata na qoli ni da sosogo toka vata na nana? A? Sega ni rua, sega ni tolu, tala kakase. O tago na yalewa, sa sa wacece dina. Ena lutu gona tala ni gona yalewa wacece cake sara. Sa raica? Na ratou kakase tiko ya, na ratou yavita ga vica na lawa, e sega ni dua ka tu i loma. Baleta na kakase. O kakase na dro yawa ura, dro yawa kakana. Baleta ura ka kece e solia na Kalou. Au via wasea tiko vei au, qai vaqo vei ira na marama. Kemudou dau lako i Viti, dau vica na spare matini au dau kauta. E 10. Dina ya, e? Spare matini sua. E 10 na matini sua, a cava dau kauta kina valevu? A? Cavuka? Cavuka na cava? Na ika ni katia ga vaqo, dui vaka na vatu. Nodra mia sa sega ni dra ika, sa dra sara na vatu. Cavuka. Sa baci dua tale na matini sua. Cavuka. Sa baci dua tale na matini sua. Cavuka kece, dua toka ika lai vaqo, dua kuro levu. Dua toka mai mamau ya, mamau tu na sua. Dua tu ga ika. Sa dro yawa na ika. Baleta bula ka levu vua na Kalou. O koya e vakarautaka vei iko na ika. O iko qai kakase, o lai vaqara ika. 10 na matini sua. Sega kece, oti kece na matini sua. A ika na rai ga vaqo, raica matini sua. Kila sa tu o koya. Sega. Au sa sega ni kana ika. Au vinaka meu vaqara tale e dua. Na ika e nona na Kalou. Na veikau e nona na Kalou. Kila na dalo, era ni dua tei na vukumudou. Cavuta na vukumudou, mai vakasaqara na vukumudou. Baleta na Turaga e kauwaitaka na nomudou bula. Qai leqa. O keda sa gole tani mai vua na Kalou. Na vuna, baleta o keda sega ni vakasaqara na nona matanitu. Korotoga, Udogoloa, Bocolevu. Vakasaqara mada na matanitu ni Kalou. Ka kecekece e yalataka na Turaga sa tu ga kina. Kemuni kana free, kakana free, ka kece vinakata na free. Sega ni mada vosa lasu, o koya sa na vakarautaka vei iko na ka kece. Ke iko taumada sara mo vakasaqara tu mada na nona matanitu. Na levu na noda maocaoca da qai sega ni rawata na bula tawamudu. Baleta sara ga ni da sega ni vakasaqara tu mada na matanitu ni Kalou. Baleta bula, matanitu ni Kalou sa yalataka tu kina o koya ka kece ya. Qo ni ko lai caka tu me yacova vinaka vei iratou ni dau moce i liu na lesu dua qoli. Se cava? Dagadaga. Dagadaga ni qoli, ni dagadaga gusuna na kakase. A dua na ka dodo sara ga. Siga tarava sa mai tavi tale na lawa. Sa sega mai na ika na noa. Sa baci ratou ia. Sa baci lako vata na kakase. Sega ika. Oti tale mai na siga sa baci lako tale. Dau vei mai. Dou sa baci lai qoli. Sega ika. Lako vata na kakase. E dua tu ga na ivakarau ni bula. Sega ika, lako kakase. Sega ika, lako kakase. Sega ika, lako kakase. Me yacova mai nikua. Ei. A cava mada tu na iVolatabu? E na vuna dou tiko kina oqo. Sega ni dau vakamacala vei kemudou. Vakatara na Kalou mo musu ni Kalou vei kemudou. Sa rauta na lomalomarua. Au nanumi kemudou. Au na veisapalai vei kemudou. Au nanumi kemudou. Right. Mai. Wa. Sega ni dua na cala kei na dina. Talairawarawa ga. Okei. Io, kacivi kemudou ni sa lomaocaoca, sa rawata me vakuria vakalailai ga na siga ni nona bula. Qo na taro levu. Sa voleka na mate, rawa ni dau vakuria na bula? Taro ya. Ko taro sa tu o Jisu. Kacivi kemudou ni sa lomaocaoca, vua na noda mate totolo ga lomaocaoca. Ruku mai mataka lailai, lailai mai na ka. Lako mataka lailai. Tou qoli nikua, qoli mataka, lako tu na kakase, qiqi dua. Lomaocaoca. Taro keitou o Jisu ya. O cei vei kemudou sa lomaocaoca sa rawata me vakuria? O cei vei keda i ke rawa ni vakuria tale na bula ni sa lako mai mate? O cei vei keda? Sega, sega. Right. Ni iVolatabu taroga tiko o Jisu. Taroga sara tu ga. Na vu ni noda mate vakatotolo tiko keda. Lomaocaoca. Lomaocaoca na ka vakayago. Sega ni bau tu na noda vakanananu. Isa. Au vakasaqara matanitu ni Kalou. Tou noda vakanananu qo. E, au soqosoqo lotu qo sa cata. Au vakasaqara tale dau soqosoqo lotu. Na vakasama ni tamata na gauna ko vakavinaka e Viti, e la de soqosoqo lotu tu ga. A de mai keke. O tatala dau vunau vinaka, dau lotu sara na utoqu. O koya e vakarautaka mai na vunau me raici iko. Matanitu e sega ni dua na vunau raici iko. A vunau e mosimosi sara vei iko. Ko tale na cudru kina. E sega ni dua na digidigi tu vei iko. Sa lako mai na vunau ni matanitu, e sega ni dua na digidigi tu vei keda. Sa tu na curu. Curu ga. Matau matanitu. Ke lako mai vaka dau soqosoqo lotu. Au sureti kemudou tiko ni dou soso lotu. Talatala na sivila ka, donu o iko qori, matana na soso lotu. Ke sa dua tu na vaka, dou curu matanitu, sega ni dua na digidigi tu vei iko. Sa sega tale na digidigi. Sa curu ga. Baleta sa sega ni curu, sa wawa na vakasiguru matanitu ba. Baleta o tu matanitu, ena vakaovi keda, keda na via meca keda tukuni, sa lako ga mai qo veivakacurumi. A tukuna vei kemudou, dou curu. A vosa kece au tukuna tiko, o Setani kila vinaka tu na ka kece qo. Sega ni dua vei keda na vakuria na bula. Right. Kena dua sega ni vakuria na bula. Tagi vua na Turaga. Iko sa tu na loma ni bai. Cava na yaco vei iko? Na vakabulai iko matana na vosa. Ko na vakabulai iko o koya. Ke o tiko na nona loma ni bai. Ke iko vakasaqara taumada na nona matanitu. Vica vei kemuni qo sa vakila tu na ka e lako curuma kei na ka e cakava na Kalou. Right. O, sota. Viavia. Ia dou sa lomaocaoca vakacava ena vuku ni sulu? Dou vakananuma na viavi ni veikau, era sa tubu vakaivei, era sa sega ni dau cakacaka se dau tali. Keitou na cauravou, ni vinakata na li, 42, 45. Keitou ni cakacakataka. Na Turaga tukuna o koya, dou vakananuma na viavi ni veikau. Dou sa lomaocaoca vakacava ena vuku ni sulu? Lomaocaocataki na cava soti? Kakana, na wai, na isulu. Kece kece qo dau leqataka tu keda. Ia na Turaga e kauwaitaka tiko na bula. Dou raica na beka, dou raica na manumanu vuka. E nona kauwai na Turaga na nodratou bula. O ratou sa vodo e butiti a beka. Dua ga na leti drau tu ya, lako ni kana, qai lako ni mataqali. Da beka vivilevu, me kena tu, sega ni beka vivilevu. Ke kila ni Volatabu, vakarautaki tu ga me kena. Iko raica ga. Ai, ke sa vakarautaka tu vua na Turaga na kena beka tu levu, levu cake sara, au se dau vakarautaka se beka vinaka. E, au lako da, ni sega ni da vakasamataka. Baleta ni sega ni kila na Volatabu. Ni o raica e dua na sign, e dua na ka bula, cakacakataki iko na Volatabu, caka tu na Volatabu. Ni o raica e dua na beka sa kania e dua na weleti. A cava tu na Volatabu? E tu na Volatabu, tamamudou e vakarautaka qori vua na beka. O iko, ka levu sara mai vua na beka. Io kedatou, sa vinaka cake a beka. A bula tu qo. Na lomaocaoca. Lovira beka, lovira koki, laukana tale ga beka. Laukana uto, laukana tale ga beka. Levu lomaocaoca tu vei keda. Sa bulu ka da uto, vabula beka. Qo sega. Lovira uto, lovira tale ga beka. Veilaukana uto, lava beka tale ga. Sa da sega ni wasea rawa. Na vosa ni Turaga tu toka, a uto na vakarautaki vei keda na beka. Iko sega, qai lako yani na levu ni lomaocaoca, lovira beka, lovira uto. Ni vakasaka ni vata, laukana uto, laukana tale ga beka. A na mada sa cova toka keda. Na levu ni lomaocaoca. Baleta da tu na taudaku ni bai. E sulu. Au veiwasei tiko vei dua vei ira, dua na gauna, dua na vanua au veiwasei kina, dua na cauravou. Rau veimusavi tu na yalewa, rau lai vakavi. Kerea mai sulu ni tacina, rau veiba mada rau. Da li ni tacina. Mada keramu li. Kerea mai sa sigaleti tavalena, vava. Da rokoca ni sulu ya, e sulu duidui kece tu. O koya e yago, e sulu ni tokese ni nona brother, a sigaleti ni tavalena, a vava ni dua tale na tacina. Dara toka, dua tani nona sigaleti, dua tani nona tokese, dua tani nona vava. Koya lai dina vata dua na yalewa. Taucauravou. Sa lai kana, qai kana vakadinadina. Ni lavo kece vakarautaki tiko vua, voleka tiko na koya kei gone yalewa. Gone yalewa sa lai kana kina, qai kana toka vakanasi. I vale. Vosa nana, vosa tata. A cava? Sa dua tale ga kena marama qo. I vei matai cauravou. Cauravou, na qai sau tiko. Duidui toka sigaleti, tokese tale vava. Sa lai vodo lesu na taxi o gone yalewa, sa mo koya sede. Sa mo sara mo toka. Kece tu qo vei kune leqa. Soli kece sede. Soli vei cauravou vei gone yalewa. Sogota koya ka tubu na gone yalewa. Era lo koya, waraki gone yalewa me yali sara. A qai veitekivu leka na koya tu. Pretend. Noda vunitaka tu na ka dina, ni da tu taudaku ni bai. Ke tiko loma ni bai, waraka. A tama dabe tu ga, o i vei lako ni vua. Ni lako ni a tu oti tu na were. A rau se tadaka rau cakava kina, sa vakarautaki tu na kete. Tabibi tiko na turaga na bula. O koya lako na yalewa. Toso sara na bula. Cauravou na yalewa. Kevaka datou tadovi bai na cava qara. Na lai dina vanasi. E? Kerei matasere sikaleti. Tou vinakataka na isulu. Na isulu vakarautaka vei kemudou. Kakana vakarautaka vei kemudou. O wai vakarautaka vei kemudou. Sega ni dua na ka e noda. E vakarautaka kece na turaga. E yalewa mada ga kauta ga ni veicauravou. Ka na nomu itavi o kila na cava? Vakasaqara taumada na nona matanitu kei na nona dodonu. Ka kecekece. Ka ko vinakata e tu ga kena ikuri kece. Qori kena ikuri la ga. Keitou sogota vei keitou Setani na matanitu ni Kalou, meda sa qai lomaocaoca. Kau sa kaya vei kemudou, nei yau oqo, mata ni yau. Kaya vei kemudou, Solomoni ena nona iukuuku. A vosa tiko kina o Jisu, mata ni yau. Ka dua na ka meda vaqarai yau. Tou sa vaqaqara mai ulunivanua sa sega, tou tini wai, ka yaco keitou e rava tu na kasi. Batabata. E? Tou qai tavoga, tou sa vakalakala vaka na momosi ni yagoda. Ka yaco se batabata. Se kana tiko ratou e beka, tou sa cabori e beka, tou sa cabori veikau. Se kana ni beka, tou sa ruku cake yani. Se moce ika, tou sa lako ni waitui. E? Baleta ni datou tiko tou daku ni bai. Solomoni ena nona iukuuku kece ga sa sega ni vakaisulu me vaka e dua vei ira oqo. Na iyau timi Solomoni na tui. E sega tale dua na ivuravura me na soli vua. Baleta na cava? Solomoni na tui sega ni kerea na bula balavu, sega ni kerea ni yau. Kerea ga vua na Turaga, Turaga, solia ga vei au na vuku meu vakawilitaki kina na nomuni tamata. Solia ga vei keda na vuku. E? Right. O ratou King Charles. Bau raici Prince Harry 33, taniu, calaniu. A? Prince William. Bau calaniu. O ratou na marama ratou qaliura. A cava ratou cakacaka ni veisiga? A? Ratou biuti na dakuna tale o ratou tu, qai vaka na daku ya biuti. Na ratou se vaqo, kila ka sa vaka ratou kemudou. E vosa kina Turaga, kemudou na luve ni tui. Ke vakarautaki vei ratou, kemudou na kawa ni tui. Kemudou tiko na loma ni bai, na vakarautaki vei kemudou na ka kece. Sa sega. Baleta cava? Vaka e vinaka kumuni ga mo na vosa dua ka kania. Ia tou tale mo vinaka, baleta na kawa ni tui. Solomoni na tui, na iyau tu vakarautaka, kemudou uasivi cake sara, me vaka na manumanu. Kemudou uasivi cake sara. E yalataka tu na Turaga na ka levu vei kemudou. Tou siga daku ni bai. Okei? Daku ni bai tou na oca, qo ratou na tu na loma ni bai. Vakatauvataka tiko o koya. Ia kevaka sa vakasulu vaqo na Kalou na ka, na cau ni veikau ka tu edaidai, a sa biu ki na lovo ena mataka, ena sega ni na gu vakalevu cake me vakasulumi kemudou. Tukuna o koya sa dua ka na veisulutaki keda. Maroroi keda, sa gu sara ga o koya. E sa gu tu vaka na Turaga, keda qai dravudravua tu, e cava beka na ibalebale? Kemudou sa lailai na nomudou vakabauta, e yala ga, e kena isau ga. Baleta na nomudou vakabauta e lailai. Sa vosa sara tiko na Turaga oqo, kemudou na vakabauta na nona vosa kece oqo sega. A qai tu vei keda na digidigi. E? Right. O koya mo dou kakua ni lomaocaoca ka kaya, a cava eda na kania? Taro ya, taro ya dou taro tiko kina. E? Ei, a cava kedatou? Vaqara mada mai sautu qori. O, sa oti vabeka. Ai. Rado sa weleti. Sa oti sa kele mai na. Ai. Vata varata tamana tu. Tamada varata tu. Turaga, tamaqu, mai dua kau. Turaga, a cava? A steak. Varata mai steak. Dina sega? Dina? Sega? Oi. Keu talanoataka vei kemudou, kemudou na sega ni vakabauta. Sa sega mada ni au vakatalanoataka. Na cava au via kania? E kau mai. E kau sara ga mai. Me yacova sara ga na gauna oqo, a cava au via kania e kau mai. Au sega ni kila na kau mai kina. Au sega ni kila na cava e caka mai, au sega ni kila. Ka au kila ni kau mai. Baleta niu vakabauta na nona vosa. Au sasaga meu tiko rawa na loma ni bai. A ka au vinakata e yaco mai. Au sa sega ni kila, so na gauna sa vaka qo. Ai, na ilavo lako mai qo, au sa sega ni kila sa lako mai vei. Baleta da tiko na loma ni bai. Ko dou kakua ni lomaocaoca ka kaya, a cava da kania, se a cava da na gunuva, se a cava da na vaisulu kina. Rogoca. Ni sa dau vakasaqara na ka kece ga qo ko ira na lewe ni veivanua, wiliki ira ko Rarotonga. Ka kece kece qo vakasaqara tu ga keda. Lewe ni veivanua. Ni sa kila na Tamamudou vakalomalagi, Sa yaga vei kemudou na ka kece oqo. Kena ibalebale na ka kece kece yalataka oqo e yaga vei kemudou. Qai leqa dou tu na todoka ni bai. Dou sa tu ni vakatamani. Ya na vuna me yaga vei kemudou, dou duru na loma ni bai, dou vakatamani. Taura mada iyaloyalo kei koya colo na lotu qo. Bibi na icolacola. Kevaka sega ni colata, sega ni rawata na ilavo. Sa vakacava na bibi ni icolacola ko na saga vata me rawata na ilavo? Jisu sa tukuna oti tu. Kua. Au vakaraitaka vei iko qori. Kevaka la dou vakabauta. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu, right. Sa yaco mai qo na vosa na sucu. Sa sega ni sucu tale e dua na tamata ena sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Qo sara ga sala mo na raici kina mo tiko loma ni bai. Sucu. Ke o sega ni vinakata, ke vinakata mo raica na matanitu ni Kalou, sucu tale, sucu. A born. Kevaka na vosa na sucu e vakaitavi kina na cava? Tama kei na tina, sega ni dua soqosoqo. Kevaka dua na yalewa, dua na tagane. Bula ni vakawati, sucu dua na gone. Ya na vuna tukuna kina o Jisu, sucu. Qai taro, qai taro, sucu vakacava? Mo lesu tale ki tinaqu, sucu vakacava? Ya na vuna ko vakarautaka kina o Jisu Karisito na sucu. Koya lako ga qo bubului, sa shortcut ga qo, lako na bubului. Qori na sucu. Sa biuta koto qo dua na ivakarau. Na bubului. Ya na sucu ko tukuna qo koya. Sucu tale na ibubului, o na qai raica na matanitu ni Kalou, vakarautaki vei iko na ka kece e vakarautaki tiko. Right. Duidui ni kawa kei na soqosoqo, rogoca sara qo na ka dau tukuna tiko qo. Qo na kawa. Gone e dua na tamana, dua na tinana. Soqosoqo. Tiko kina president, general superintendent, qase levu, board members, bishop, reverend. Dua na tama tiko kina, sega? E sega ga. E sa sega na rota kina bula tawamudu, sa sega ni vakani. E sega na tamamu. Tua kina general superintendent. Era vakani ko general superintendent? Sega, cava tu na general superintendent? Sega na vakailavo. Vakarai koya kemu. Jisu sa yalataka o koya, nomu bula e ka levu vei au. Au tama. Kena ibalebale kawa ni tama na kawa ni luvena. Dina. Qo na duidui ni soqosoqo lotu vata na kawa. Koya e dodonu tiko kina o Jisu e kawa. Iko na lako i sucu kawa. Sega ni soqosoqo lotu. Koya na kena bibi vei keda. Na duidui meda kila. Taura rawa. Ni ko sucu, dodonu dua na tama, dua na tinana. I ke sega ni dua na sucu. Era dua sucu soqosoqo lotu. Sega, e sega. Soqosoqo ta cava ga kina. E sega dua na ka soqoni ga tarai nomu taga. E yalayala kece caka, e yalayala tiko ga vei tama kei tina. Vosa ni Kalou. Rogoca. Sa kaya ko Jisu, e dina, e dina, sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu e dua na tamata wai kei na Yalo Tabu, e rua na ka me lako kina, wai vata na Yalo Tabu. Qo na gauna Yalo Tabu. Na yaca i Jisu na Yalo Tabu. Sega ni o Jisu vakatamata. Jisu mai na Maciu, Marika, Luke, Joni, sega ni Yalo Tabu qori, qori Jisu vakatamata sara ga. Ya na vuna na wai kei na Yalo Tabu, gauna oqo. Lako na bubului. Na yaca i Jisu, na cakacaka ni Yalo Tabu. Ya na vuna ko tukuna ke sucu na wai kei na Yalo Tabu, na gauna Yalo Tabu oqo. Ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Sega na papitaiso, sega na curu ki na kawa, loma ni bai. Mataka au na qai tara kina na matamata ni koro. Tou qai raica kina kena bibi. Jisu o Tama. Christian. O ira na Yalo Tabu. Dodonu me dua na tinamu. Na yalewa representaka na soqosoqo lotu. Ya na vuna a Christian, na papitaiso. Papitaiso na yaca i Jisu Karisito, sucu o iko ni tinamu Christian. Na wasi Jisu e tu, qai vuni tu. Qo na watina sa vakaraitaki vei kemudou. Ya na vuna iko lako ni bulabula ena yaca i Jisu. Iko sa sucu. Iko lai papitaiso, iko sa sucu. Na wai, na dra kei na Yalo Tabu e vakaitavi wai qori. Sa biuta koto dua na ivakarau. Iko lai tabana dromuci na yaca. Sega ni o Jisu na yacana, pawa ni yacana. Tabana dromuci na bulabula wai, sucu kina o iko. Ni ko sucu sa dua na tamamu, dua na tinamu. Tinamu, tamamu qai sucu. Ni ko sa sucu sa dua na kawa. Ya na vuna, tinamu na soqosoqo lotu qo. Sucu o iko. Kawa. Katuba. Vei katuba. Jisu lako na kawa ni Juta. Juta lako vei Jekope. Jekope vei Aisake. Aisake vei Eparama. Eparama vei Noa. Noa vei Seci. Seci vei Atama. Tamamu na Kalou. Apa tamaqu. Sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki vei kemudou na yadua ena yaca i Jisu Karisito me bokoci kemudou ivalavala ca, ka dou rawata na Yalo Tabu ni isolisoli. Qo ga na sala dou rawata kina na Yalo Tabu. Ni dou sucu. Koya na vuna vei keda, keda nanuma tiko o keda, sega. Keda nanuma tiko o keda, oi au soqosoqo lotu. Qo na cakacaka ni veivakacegui kei na matanitu ni Kalou. Qo na kena ituvatuva eda lako curuma. Sega na tama, sega na tina, guilecava na bula tawamudu. Lako mada vei keda na sere. Da masu. Vakabauta sa matata vei keda. Qo ga na sala ki na bula tawamudu. Sa tale rua, dua na tamamu, dua na tinamu. Na ka au a vakaraitaka oti mai ya. E mo tiko kina. Vata ni katuba ni bula tawamudu tiko rua ga na matamata i kea. Rupeni, nomu katuba qo. Livai, nomu katuba qo. Rupeni, nomu katuba qo. Josefa, nomu katuba qo. Penijamini, nomu katuba qo. Ratou na Isireli. Keda kei matanitu tale keitou da lako tu, neitou katuba, neitou cava? Keitou ni Methodist. Sega ni dua katuba ni soqosoqo tiko ke. Keitou Juta, qo na neitou katuba Juta. E na vuna katuba kina vei keda o Jisu. Kina loma ni bai. E na vuna tukuna kina o Jisu, o yau na katuba. Tou lako na kawa ya. O papitaiso vei Jisu. O kemudou na Livai. Ni wili tu na ulosi. Kila ka tukuna o Jisu. O iko lako mai vakacava? Musuka, musuka na ligana kina yavana. Levu na basi, levu na basi. Kilai ira na Jisu, ira sega ni Jisu. Kawa da veiwasei tiko qo. E a loma na papitaiso na Jisu. O rogoca tiko ni levu na papitaiso, soqosoqo lotu, soqosoqo lotu, sa tukuna soqosoqo lotu sa lako i. Au papitaiso kemudou ni kawa. Qo e vakaraitaka na Kalou, baleta me vakaraitaka ni dua na loma ni bai. Qo e dua na vitu, dou na lako ni bulubulu ai. Me nomudou na matanitu ni Kalou. Sega kena veiba. Sa bala mai na gauna sa sega tale ni veiba. Dou rua ga se sega. Rua ga. O rua ga se sega. Sa sega sa rua ga sega ni veiloa. Vakabauta vei keda na ka ni sulu kua. Tou lesu tale na kawa, tale na kawa. Qo na kawa. Tou na mata ni Kalou sa tukuna o iko, papitaiso vei Jisu. O iko papitaiso vei Jisu. Right. Right, sara na kawa. Me da raica ga na kila voleka tu kina. Baleta vola ni bula oqo. E vola ni bula, vola ni cava? E tu na Vola Tabu, sega ni vakaraitaka na Kalou. A vola ni bula, a vola ni kawa bula. Vola ni ko sucu kina, vola kina. A vola ni bula, a vola ni kawa, a vola ni kawa bula. Right. Iko sa sucu, papitaiso vei Jisu, tinamu na Christian, tamamu o Jisu Karisito. A Christian, a Christ-like, baleta ni dua ni mai sereserena na watina dra. Ni a moce toka e dua na Kalivari, baleta ni Atama a moce, dua ni mai sereserena na watina o Ivi. Karua ni Atama a moce e dua na Kalivari, qai soka na sereserena, nodra nomu kina watina dra, vakadinadina kina na tosoka. A sara sa bucini kina na watina. Na Christian. Koya na watina dra ya, ko iko papitaiso kina ena yaca i Jisu Karisito. Sa sucu o iko, tarogi mada tamamu, Jisu, qo na nomu katuba, Juta. Ko ga ya. Iko sega ni papitaiso, iko sega ni nomu katuba, iko sega ni sucu. Au soqosoqo lotu ni Methodist. Yali. Au soqosoqo lotu ni Wesele, yali. Katoliko, yali kece. Vata kece sega ni vakadodonu. Qo na loloma ni Kalou. Nomu kawa, sa lai tiko ya. O cei na tamamu? Jisu. Orait, tukuna mai nomu kawa. Tamamu Jisu, Jisu lako mai na yavusa Juta. Juta lako vei Jekope, Jekope vei Aisake, Aisake vei Eparama, Eparama vei Noa, Noa vei Seni, Seni vei Atama, Atama sara vua na Kalou. Apa tamaqu, o, apa tamaqu Jisu. Jisu ga na tamamu na Kalou. Na Kalou ga sa binia tamata. Sega, keitou, meitou talatala, talatala sega ni kilai ke. Kilai ke vosa ni Jisu. Ena vanua ni veivakatulevu duadua. Na vanua ni veivaboburaki. Sa tu na drau mo koya i. O cei vei lako i? Au vakabauta sega ni vei lako i. Sega ni vei lako i. Nomu kawa qo sa qo mai qo vei iko. Mo kawa kina. Na kawa qo ga na righteousness. Qo na yalododonu. Vakasaqara tu mada na matanitu ni Kalou, na yalododonu qo tu tiko na kawa, na kawa na yalododonu. Sega ni kawa na soqosoqo lotu. A righteousness gona qo. E levu papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, curu tale na soqosoqo lotu. Ni ko sa papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, mai volai na yacamu, mo kauta na curu soqosoqo lotu. Baleta ko sa kawa, sa volai tu na yacamu na kawa bula. Ko nomu kawa, kawa ni yalododonu qo, tiko vei Noa. Vakacavara Jisu, ka kece vei Jisu. A na vuna na papitaiso ena yaca i Jisu, o curu kina na matanitu. Sega ni papitaiso ena yaca i Jisu, qai lako sulu ka tini. Sega ni papitaiso na yaca i Jisu na soqo ni talatala, sega ni talatala, general superintendent, ni dabe tale tu mai cake. Ko na soqosoqo lotu vuravura oqo. Lai kana tiko top table. Gusu tiko, gusu talatala. Totoka i sulu pikini vaka, gusu vaka gusu ni kana. Viratini. Nodratou vale soqo beta tu na ka kece ga i kea. Loma ni lotu vaka me cecere tu. Ke dua e cecere, na Tamamudou Jisu Karisito. Laga mada dua na sere vei keda. Sa vakavinavinaka Tamada Turaga na noda. 10 na kaloko mataka. Ni veisei. E ka da qai lotu. Tu cake da laga sere, da vakavinavinaka, da sa kila kece oqo. 10 na kaloko da lai papitaiso. Lotu, au tiko da lai papitaiso. Baleta da qai mai lotu, da sa tiko loma ni bai. Koya na vuna da veilotu. A na vuna vinaka tiko meda papitaiso na, baleta da qai tiko loma ni bai, sa tiko na Kalou. Se vakacava na usuusutaki. Mataka, au tiko da lai papitaiso. Laga tu mada vei keda na sere. Ia, taga dra Jisu tiko keda. Lord, I need you, e? Ni da sa tu taucoko ni bai, da na oca, da na rarawa, da sega ni maroroi. Keda sa tu na keda, sega sa lotu sa maroroi. A lotu sa maroroi tu. Jisu na qai masu, ko tiko koya, au sa masu na vuravura. Masulaki ira ga noqu kawa. Ko vei masulaki, ko vei maroroi, na kawa. Levu vei keda sa qai tukuna tiko, o sega ni dau lotu, au dau pastor vakakua, lotu ni sega ni dau lotu, na kawa qo sa mai vakacurumi. Sa mai vakacurumi qo. Cabora mada na nomu bula. Masu, vakavinavinaka. Na vakavinavinaka na nomu bula sa kau noqu itutu mo curu. Ke ko sa tiko na loma, vakavinavinaka tiko na loma, mo curu tale i tuba. Tiko na loma, tiko vakadua. Sa tiko i tuba, sa sega mo curu na loma, mo maroroi. Mo lomani. So na taravako sega, ni tu talatala, ni tu talatala ke cecere. Jisu tu tu na loma. Ke vakarautaki na kemu kei na memu. Sa raici na manumanu ka vakarautaka vei tamamudou, kei na tamani, dou curu loma ni bai, me vakarautaka na kemudou kei na memudou. Sa gadrevi dina o Jisu, kevaka da kila na nona vosa. Levu na ka tu sa gadrevi dina o Jisu. Sega ni gadrevi o Jisu mo lai lotu kina. Gadrevi o Jisu me nomu bula ena veisiga. Ko sa na lotu tu, nomu bula, nomu isulu, na kemu, na memu, ka levu o iko. Ka levu na ka kece qori. Curu mada mai na nomu matanitu. Au kei Jisu levu na ka kece qori. Na kece ka, curu o iko. Tavi na curu. Sa voleka ni lesu mai na noda Turaga Jisu Karisito. Na lesu mai o Jisu Karisito, rogoca, na lesu mai na kawa. Ko na mai kauti ira ga na noda tamata. Kena ivola na mai wiliki. Ko ni kawa bula. Cekataki ira na yacamu. Sega, sega ni tiki ira na yacamu. O tama na vola ga yacana i cai na luvena na nona vola ni kawa. E tamada na vola ga yacana na vola ni bula. Ko sa kena gauna da sucu vou da lako na loma ni bai. Me volai na yacada. Ka levu na voto bula da qai vasagavulu mai tuba, da lai tagi yaso mai tuba. Tutunoa, momonoa, sa oti. Ni se Eparama, talai Lasarusa, tama, tau so na tu na kakau, sa oti. Sa kaci oti na itukutuku. E dua na gauna, dua na kena gauna. Sa kaci oti tiko na itukutuku. Lomaocaoca, mesu ni soqosoqo lotu, mesu ni kana vuravura kei na marau, e vesuki keda tu. Ena yaco ni rusa ni vuravura, o cei sa bera. Ena liu mada na warning, dua na cagilaba kei muri na cagilaba. Sa na soli rauta na ivakarau, dau vakarau, dau vakarau, dau vakarau, na cagilaba. Sa soli rauta na ivakarau kei na kacikaci. Dau curu. Dau curu. Dau curu, sa dau curu na katuba. Ke so na katuba, sa katuba, na katuba, sa bera. Isa, eu ma curu la, sa bera. Isa, tale na susu, sa bera, sa bera, sa bera, sa bera kece. Ito na gauna vinaka, qo sara ga ni dai ni sina bula. Ni dai ni sina bula. Qo da sigi mai Pilari. Qo na veika e sarava tu na mata ni Kalou. Dau curu sa dau curu na katuba. Vinaka tale mada na loma ni vuravura qo. Tukuna macawa ca, dou mai macawa ca. Dou mai saqara mada. Sa dou mai qori dudu na matanitu ni Kalou. Sa qai vo keda. Cauravou, goneyalewa. Se na nomu tubuka goneyalewa. Sa baravu nomu bula. Sa mate dau tiko na tamata ni vanua ca. Ka sa cakava tiko ni sa vakasinaita na tamata ni vanua ca. Vakasinaita, vakasinaita me mate vakatotolo na tamata. Sa voleka na lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kevaka dau veimaroroi, loma ni bai. Dau toka mai, sega kina veimaroroi. Sa tu na digidigi vei keda. Digidigi na noda, da lai bula ina yacada e valenibula. Se da lotu tiko e ko sega kina dua na kawa. Ko valenibula, volai kina na yacamu. Sega ni kila keda na iTaukei. Sa sucu, sa sucu na yacamu, sa sucu na mataqali. A na gone Jisu me lai voli kina na mataqali o Juta. E matanitu tani na katuba o Juta. A loma ni Jisu Karisito. Sa na kaci ni agilosi, Rupeni, Simione, Josefa, Penijamini, Navitalai, na dau katuba. Keda kei matanitu tani. Keda na kai matanitu tani, Juta. Keda bese tale ni curu na katuba. O ratou ga tale na rau sa curu sara. Sa curu 40 bati. O ratou tale dredre. Vakere kila. O sa gone turaga. Oti ni keda lako tale vakadua, vakacava na noda bula, da vakavinavinaka vua na Turaga. Ni sa talevi koro na toka mai, Vucalevu, Vucagoloa. Rogoca vinaka, ena dua i kero na nona koro na curu sara. Tu tale i kero na valelewa, gona ni lotu. Gona ni lotu tale i kero na komisina vugona mai, ni biu ni kero na vugona. Na gona ni lotu, na gona ni lotu, sa tukuni me da curu. Levu na veiwali tale tu. Sa gauna tale tu ni noke na gauna ni lotu, levu na veiwali. Gauna sa yaco kina na sulufuri me vaka tu na noda kina sitoma, sa rau sa vuravura, sa rau kina sa bera. Sa vakarau sa ina vuravura qo. Dau curu rawa. Ko ra loma vakarua, na sitoma na leleka sa nona digidigi. A mai vakadonui sa vakadonui. Na tala vata ni keda vakadonui na noda masu. Vananuma na matavuvale, vananuma mada na matavuvale. O ratou na gone, me ratou lako i Navukuqu, me suru kei ratou, me ratou curu na matanitu ni Kalou. Au sega ni vakabauta dua na matavuvale. Na qai raica na luvena sa lako. Na Kalou lako mai sa tara loloma. Sa lako tiko na loloma, dou curu. Matavuvale kece loma ni bai. Dou qai raica sa ole tu na gone, luveda i Eli, sa dua na ka vakaloloma. Isa, au ma rogoca wale ga. Au ma tale raro. Sa bera, sa bera, sa bera. Qo na kena gauna sa takoso tiko na Kalou. Soqosoqo lotu, na matanitu sa lako tiko. A kena isevu tale ga i Viti taucoko qo Korotoga. Au sega ni taroga vua na Kalou a cava Korotoga. De masu tiko vaka ko Korotoga. Sa kovu tiko dou tu na matanitu. Dou sa curu, dou vakadeitaki, dou sa curu, dou vakacurumi. Bera na kona ni vuna so. Oti na wili ni kena matanitu era e tu e Kadavu. Wawa mada. Me se yaco mada na wili ni kena matanitu me ra curu mai. Me ra curu oti sa sogo sa lesu mai Isireli. A oti na kena matanitu tani. Oti lotu, kona ni vakacurumi kena matanitu. Voli na cama, voli kawa. Na nomu vakasama tou sega, au sega ni vakasama. Sega ke vakasama, sega ke soqosoqo lotu, sega ke talatala. Sa rogoca ga, lako ni bulubuluwai. Na nei Jisu, sega ni bota lotu, maroroi na matavuvale. Lako Jisu na kauti ira ga na nona kawa. Taro, qo lewe na kawa, qo lewe na bai, se tiko i tuba. Wase qo, Jisu brother lai. Rogo tiko tale, sa kena rogo, rogo sara sa lako ni qo. Ka tale rara na vosa ni Kalou. Kevaka e dua na ka e beka ni matanitu, na vakadonui ga mai na iliuliu ni matanitu. Ko a veivakadonui ni iliuliu ni matanitu, mo mai kacivaka na yacana. Sega ni vinaka na kaukaua mo vakacuru mai na tamata e loma bai. Sa soli na kaukaua, ni cakacaka kina o ratou. Sa soli mai na kaukaua, mo vakacuru mai na vula, kina na dodonu mo ni papitaiso na tamata. Curu loma ni bai. Au kila tiko na ka au cakava, sa mai vakacurumi ira na veicuru, mai cucuru rawa. Sa toso sara na ilakolako. Curu, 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 tui tu, tui tu, lako na lako. Ke veicuru ki cici na ni muri. Ke sa curu ke matua, matua. Ke sa na matua. O sa na tamata sa oti na gauna. A vola o Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu. Ena siga nidai na nomuni vakatakila tiko vei keimami na sala me keimami bula kina. Vei ira na vakatataro, vei ira na madua, vei ira na lomalomarua, ni vakadeitaka vei ira Turaga. Ni sega ni vosa ni veilari, sega ni veitalai ni dua na tamata kei dua na isoqosoqo lotu. Vua na nomuni veitalai, era vakacurumi kina na nomuni loma ni bai. Vinaka vakalevu Turaga, na vanua oqo Korotoga, Bucalevu, Udogolo, kei ira kei na tamata Turaga ni sa kauti ira mai, me ra mai vakacurumi kina na nomuni loma ni bai. Ni qai maroroi ira na nomuni qele ni sipi. Dou kemuni na ivakatawa ni sipi vinaka duadua. Ke tu na lomalomarua, tu na vakatataro, kerekere Turaga, ena vuku ni yacamuni Jisu Karisito. Qai yaloma vakadeitaka vei ira na tadra kei na raivotu. Ni qo na itukutuku dina ni veivakacurumi kei na loma ni bai. So beka vakatataro tu na yalodra na isoqosoqo lotu na lewena tu. Turaga ni vakadeitaka vei ira. Ni qo sega ni veikacivi isoqosoqo lotu. Qo na nomuni veikacivi me ra curu kina na nomuni loma ni bai. Maroroi keimami vata na nomuni loloma me yacova na siga ni mataka. Rokovi tu ga kina na yacamuni, masu ena Jisu na isoro, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua. Emeni. Vinaka vakalevu sara. Yaco mai. Vakavinavinakataki keda na matasere. Vakavinavinakataki keda na vakarorogo tiko mai tuba. Ura cava da duri tiko mai kina. Vo tale rua na toka na siga vo mataka. Mataka lailai 10 na kaloko. Na nomu dabe ke, au na vakatakila vei keda na matamata ni koro. Ke so na tarotaro. E kavi, na sa qai lutu. Au sa na qai lutu.